Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng, tinini damdok tamphuru no kaisa chwng Amit, Sabana songni je koktwmano twiwi, sai phalmani koktwmano twiwi chwng kaisa proof phunugwi norokno kaisa episode phunuknani tongmani chwng jora phunugwi mayani bagwi norokno belai kheno chwng nakar sano, chono nakar phiya chono kok rwjak tongmani Amitni bihik bumung tamsing kamo bumung, o Amitni bihik boni loge kamini chowdhury tei boni bwsajwk phaiwi Kok Tripura bai, Kok Tripurani thani phaiwi, borok saphainai, borok silchajakma rokno tam hwnwi silchajakma rokno chajak wngwi saphainai hwnwi, chono sajakmani bagwi chini oro phainai hwnwi samani bagwi chwng diborni 1tani simi chwng nasing laimani tabuk wngya phano sanjani dam sni kakha, 7ta baje kha, tabuk porjonto chwng bar bar, bar bar phone bai call bo khaikha, chini call no receive khailiya, chini oro phailiya, phaiya bo saliya, phainai bo saliya, thangano phaiyano, haikhe third person ni khuktwi chwng khnakha, chwng tei nasing manliya. Takhuk tei bukhuk song, phiya obono chwng lukurokno koinai norok kisa chini o episode no norok khnai naibai jadi. Amit tei Sabanani kothoma, Sabana ni silchamung rokno tini press meet khe sajakha, chwng yang yang khasiklai tongmani bagwi kwbangma program tongmani bagwi chwngbo kok press meet o thangmaliya. Phiyaba chwng live o tongwi khnakha, tam tamo silchakha. Abo kok ya kok hwnkhe khe kwbwi tamo? Boroni simi o kothoma achaikha, boroni simi o jwngjal achaikha, kwbwi kwbwi no de? Amitni bihik kono phalka, tami hin Amitni bihik Sabana no Amit no phalwi rwkhana. Abono twino tabuk lukurokni bisingo kwbangma swngmung. Joyarani Debbarma Amitni bihik. Abono twino kwbangma swngmung. Tongmungno kwbwi kwbwino obo phalwi hwnkha khe aphuru kwbwi wng thangnai, bobo kwbwi, bobo tatal, bobo twi, bobo dud. Aboni bagwino norok tabuk khwnadi. Puila Sabana bai Amitni bihik Joyarani borok Facebook bai kwrwnglaiwi bayap wnglai phuru, friend wnglai phuru, bahai khe Sabana no chwla sikla, Amit chwla sikla, bo bai hamjakdi, bo chwla kaham, bo borok kaham hwnwi phone bai kok salaimani, bono chwla betokmani. Abono norok kisa jora nai chwng tabuk norokno chwng tei naisingwi manliya. Aboni bagwino dud khe dud, pani khe pani wngna bo nango. Phiya chwng oboni chini judgment hinya. Norok lukurok se judge khaidi. Actually, obo bwswk kwbwi wngkhana o audio, phone record. Chini thani proof phai sok paikha. O audio, Joyarani bai Sabana borok kok salaimani. Norokno saimannai o audio khwnakha khe saboni cha, saboni chaya. Puila audio khwnai naidi, Sabana bai Joyarani kok tamo salaikha. Hello. Hello. Hello, baida. Tam khai? Oh. Iko maisa bai achugwi tongkha ta kisa swrapsa girjao thangna hwnwi. Tam mui songkha? Oh. Phantok bai angko beram bwtwi lubiya, beram bwtwi. Hwnkhe Miya ba salaikha. Miya horo call khaikha bo. Hwnkhe ang bo news khai phaimani hor wngkha, hwnkhe bo, hwnkhe ang bo news khai tong phuru kok sai maliya bwla, hwnkhe bo chap le khaikha ano ang nai maliya ta ang khobor pori tong bwla. Boro thang. Ha? Boro thang ta ami. No, abo office ni sable office ni audit, audit do hinna bo phai bo, hwnkhe audit khaiwi hor wngkha hinwi sata ano. Da kon khe ang bo office ni phaimani leng kha hwnkhe ba. Call hapkai, call khai ba, nono khai hapna ba. Ang bo khobor pori tong bwla, hwnkhe somoi maya ang bo khainani miya horo. Hwnkhe bo chat khaikha na ulo ano, hwnkhe ang haiphano ang mobile, a somoi ang mobile rok tang maya bwla. Khobor pori tong phuru khe mobile rok ma twiya. Hwnkhe saimaliya bo chat khaima rok, ulo ang khobor pori bai nogo phaina phuru khe boni message mankha, hwnkhe ang khulugwi bono message khaikha, hwnkhe bo audit tongmani bagwi hor rok wngkha. Call rok khaimaliya hinwi sata, do akon hinwi. Amtini sao ta. Tam maijak kha bai. Chaya kho. Oh. Norok phaiya khe thik wngliya nini da. Ha? Norok phaiya ang khe thik wngliya. Tamo wngba bai tabuk? Kono to wngya. Bo nainai kwrwi hwnkhe bui koi din nainai sa. Bui nwkhai rok bo hor sal wngo hwnkhe. Oh. Boro officer kotor kotor phaio. Miya khe audit wngphu officer rok phaipo, din sa miya. Chwng to siya bwla, officer phainai hwnwi. Oh. Bo ano chat khai rohorda ang rohorjak tongo, tamo online rogo phailiya, tamo phone rok switch off hinwi ang swi rohorjak, emni khe bo khuluk khe mankha na ani message, hwnkhe bo ulo swi, bo swi rohorphuru khe bo ang khulugwi nai maya wngkha, ang khobor pori tong bwla phuru. Hwnkhe ulo ang pori pai khe manukha ta ang bo. Nono tunai da hinsa beraina rok. Ang thangwi se manglak kho tabuk bai, bo twlangna phano ani yang office tong bwla, hwnkhe yakarwi manya ang bo. Wngkho news rok salsa phano gap khai maya lama to porina nango khobor. Hwnkhe atwi ta. Thanglai khe, himlai khe se bwkha malaina se. Amo to haino bai, haiphano ang jora bo ri manya wngwi tongo ta tabuk. Hwnkhe haino chwrapsa surupsa waisa wuisu haino malai lai hinwi sajak ta bono. Tamo song jago? Go phantok bai lubiya beram bwtwi hwnkhe o tam hin bono, o tam hin bono thorai ha hinwi khwna kha. Thorai ha o twio tongo ta, abo mosdeng khaio. Machaya khe kok khwnai kha tabuk nini. Oh. Thorai ha. Abo gas rok hamo hwnwi salaio ta buikhe abo chawi. Nwng khe tamo mui songjak bai? Ang da? Ko alu baja, da. Nini bohok sama rok de hamkha. Ang miya horo call le khaina muchung khasi. Khe miya bo ang somoi se maliya, yang miya bo swinani. Obo pori. Doctor ya. Muitu le man tongo, ayang o ang samung khai tongno twi no, hai phano somoi manya ba. Ta. Ha? Nong no naising tong ta call khaiya ni hwnwi. Oh, ang bo naidi do bai, somoi se maliya, yang khobor bo swinani, bobo porinani hinkhe ba somoi maliya hinkhe ang khobor? Nini besto sio, haphano call khaini sajak ba, naising tong ta. Hinkhe ang pai phaima se 10:30 rok tam khna. Ang bo kam paiwi bernani phaimani hwnkhe ba, call khaidi hinwi. Oh, 10:30 rok tam khna ang pori, nogo phaimani hwnkhe 11ta rok tam khna, hwnkhe sokphaimani ta aro pori agwi phai hwnkhe walai wansuk kasi khaina dang kha, bohok sajakma barijak mwtwi rok thai wng tong kha hinwi bahai wng tong kha, bwkha le tongthok wng tong kha khaina mwtwi mama jora rok dang tong kha. Bohrok sajagwi kisa domon wngwi khailiya hinwi bo wansuk tio kha. Sajak. Ang budul budul khai sao ta. Oh. Tola. Bahai bising tola. Oh. Hai mane wor tongma hai. Hai khe kodong bai thwngkelai tong ta. Oh. Ang swkango bohok samani khe ang o surijakma jaga thangwi hamkha ta. Gas. Haino kati tongmano. Omo bohok samani khe juda. Oh. Omo wor khe khe thik sao. Tikin ya ta. Ang khe amtwi maisa bai khe bohok sa sao, hwnkhe ang doctor bithi chama bo hamya, hwnkhe surijakma jaga thangwi surijakmani twi rok nungkha, gas ni bagwi sao hinwi sajago ta surijakma jaga thangkha hwnkhe, hwnkhe gas rok wash khlaijak kha, hwnkhe tabuk khe saliya hamwi thangkha. Nini babu thang bai kok de khari kasa. Ihi sarde kho bai. Ma bai simi sarkha ta. Oh. Ma bai se sarjak kho. Bugrujani phaino, bugrujani ba malaino. Oh. Naisingwi tongni ta bai. Malainai. Salsa, salsa to malailainai. Ang phai khe, norok phai khe thwi paiya na. O ma, ang to sadi bai tamni thwinani o chwrai swng rogo. Ang bai malaiya wi ba nwng thwi maya sa. Tamo kok bai. Thik kwrwi ble borok mung suni. Haiphano aswk dati thwiya bai. Amo hai ta wansukdi thwinai rok. Chwng thwino salsa salsa to o swngcharno yakarnai. Haiphano ang khe thwinani kokno mane kaisani bukhuk twi ang khnana se muchungya. Tamo doni bwkha kosto nango bai. Ang ani nokni bororokno bo ma sao. Atirok to sadi bai nwng bo bwkha kosto nango tamo jani. Norok se phaiya hinkhe ba. Phainai bai phainai. Salsa phainai bwle. Bo malai liya. Malai wngya tongmo. Malaio bai tam malai wngnai. Phaiya no bwla. Tam phaiya wngnai ang bo. Hani se jekha. Kaijagwi waisano phaisin ta. Abo no. Sido bo se buphuru rogo kaijaknai. Tangkhe tangwi. Ha? Kai bar kwrak khe tonglai kha. Ah, bo buphuru rogo jani kaijakna hin. Somoi tong sini kaijak man phaiya teiba. Aw bai, abo to haino. Haiphano abo tam hin bini bo rang puisa rokni problem wngwi tongkho hwnkhe ba. Abo to rang puisa to kharap khai tongkho. Bai hai. Bumano da naina, bwsa sra da tangnai, lada lada sana. Aw. Tei gari ni bo swibo swnai. Aw. Bini gana logi song tongmani khe kisa awa ta. Aw. Hello. Nai. Oi, sade, khnai tongo. Tamo khai tongkha? Oh, haino dokhai tongmani ta. Tini mwnai Omi thana kok hwnlakha. Ha? Mwnai Omi thana thani sa hwnlakha. Ani ro da? Eh? Hai, ano saya bwla bo. O buma song sai manwi bini kaka no khobor rwo, buma to aswk sijaya. Bo khe mobile sharing paijak. Bini kaka song si tabuk. Thana ni samani khana-o. Obo hai twi chaya. Mobile mang thung thung tongo khe yang khai moja khai norok bai text khai tong khana. Buma bachamani siya. Bwkharok tongo. Bwskango jani jani bwkharok khai phatjak romwi. Buto buliya. Romwi. Ri bo chumjak hinkhe kwtal. Oh. Hinkhe tini to roibar singkha. Haino rokni thaya lasa. Romwi na. Sanani se motor liya. Ang sarigo haphano mobile. Ang nawo. Tang le amo hai wnglaikha ba. Kok sarigo. Norok bai, ano ya thana hwnwi. Khana kha da. Bujukdi ta, bujukdi, akudi, haikhe nama hai. Ang bo siya, no tongmani. Tei daga sai ta, tei daga nogo se. Kotorma kotorma bo nogo thangwi. Ekta phano bwkha derai phano man bwle borok. Mane amtwi hamjakma kwbangma ma kemeng kha, borok deranai tongo. Hwnkhe abono bo uansukma. Bwsai rogo. Bwsai rogo khati thangjak. Mobile to seven lakha. Phone romwi narwkha, tei to tuliya. Tangwi mobile rok le sek bo borok. Omo hai khai ta. Bono borok derai thangkha khe sabo man rwkha. Check khai. O bini kaka song le kisa lekha pora gwnang check rok khaya. Bini aro se mobile kotor gwnang. Mane, bo thik ase mobile no to segano, sim sebayano, mobile segano. Haiphano to, bini bwkhano to change khai manglak bwle. Abo, abo ta, ang miya phai nang no, o, tin thang samle. Abo nang nang se bo borok teibo se, borok no teibo se mane hor jaga teibo hor sunma hai wngo. Hwnkhe mane omo hai wng tongmani somoyo hwnkhe thik nang to nukya, bwswk chamung tonglaikha. Borok kwchang twi khe se bujugwi, kuk sonwi khe se bujugwi na nang bwle. O chwla khe bodong bodong se wng tong su. Tamo amo hai khailai ba, tamo hinai ba? Abo bo ang sara kono asaya ni gita. Ang nang no sagana le. Emni bondo emni pai sina. Mane mobile lock re ma kok sile. Kile. Amo no kisa nang no jano wano, ne nang no jadi text rok khai tong khai. Ang sara go wano. Akon. Call rok ta khaidi do. Khaini ta anal khaidi. Ang bini kok saya ni tak boro sa. Ha? Nwng tak boro. Ang logo, ang thanai, kok sarnai, ang to kuno hinya. Ang bo dang photo nai, nwng bo kok saran do. Kok sarjak ang bai. Do, do, do. Nai bini mobile lo. Text, text ta khaidi kuto. Ang tong bole ang agi nong bo sajak le. Nemne bon bon song di ang ne la joba phano hna. Ang nang kisa kok sajak bai. Ta sala agi ta ta wala la. Ang bo tapi tapi ke ke suma rok ma hai bi ang bo khai norok ke ke ngeda. Chwrai khe hai kobor tongo, nong langma se hamjagwi thiti thiti. Khe yang khe bujilai yang khe. Omo khe jekunu wngthang khe tamo masa. Tamo ta. Doctor phaikhe kwrwng philainai, thangkhe kwrwng thangnai. Ang nono rokom sabai. O chwrai rok kisa phano bujiya sida. Ha? O chwrai rok kisa phano bujiya no. Kisa tongma rok bo tokra tokri wngnai jante. Oh. Tong sini sai mano nini tira. Khe borok omtwi khe jabardasti khainani kok ya da. Ang bo chajakya. Nwng chajakya khe sai ridi ta na. Tama aswk torture khainai ba. Amtwi khe boni life, boni morji bai bo thangna nango. Bo tabuk boni guardian ni kok bai bini life o bo kono suk, mane khusi se wngya hinkhe bo bini life o bo bai khe thangwi thangna ba. Ang bagwi boni life ni bagwi bo naisingna nango ta. Tamo borok amo hai khailai ba, borok mobile segana sim swlaiya na thik ase. Mobile riya tonwi na, haiphano bono to nwng sal busu chobwi narwk tonmano ba nogo. Ah, khala to office thangna bwle. Narwgwi je mano ba bo, ani number to man bwle. Are ang khe kwrwi ang tong bwle. Ang bwsa pharna to tongba. Ang bai. Bwsai rok number rwkha ta sakha ani number. Kok sari di kisa bo bai bo bai. Emni kabo kalsa kabo kutuk kwlai kwrwi rok kaya. Ang khe thik kwrak. Khai. Kobor hasing tong su. Ke buma bo to, nai. Khwna. Khwnai tong bai. Buma bo sao do. Mane ang thaya to sana to khana to kisa. Nang thai to thangka, chwrai to, ama kha ano sunda thegala bita nang tiki tiki ang tiki lai ru hano. Nang nang thangka ta. Ang wala jaba thangna nang tuk tuk kaka sumara hano. Be, buma sapu. Kokjani kok rwlaijak, rwlaijak hwnwi bumano simi sapu, bwsairok. Sabai, kok rwlaijak. Ha? Sabai kok rwlaijak. Sailiya, bumano simi se sapu. Oh. Bwsa, bwsairok. Oh. Ang kok rwjak, ang kok rwjak hwnwi, omtwi thona, tona bwrwi hwnwi saya pu. Bo ba, yang kok to rwjak no. Haphano mane bo taswk, o swkang bo ano kok sarwo ma bai. Ama hamjwk kok sabai di hinwi hino. Hwnkhe saka, ma bo kok saka ang bai. Ama, ama hinwi ring kok salaikha aphuru. Hwnkhe to, ang kok rwjak hinwi sama bo. Chini nwng bujiya phano mano, haphano borokni bisingtwi borok bujilai ta abo. Hwnkhe ano totally bo to boni bahamjwk hinwi se kok bo sari baikha hwnkhe ba. Tabuk khai. Nwng buma kok sana no. Ta sadi abo kok paina bagwi khe buma kok sanai sana sisi. Ah, bai. Ma, borok bo soni bwkha bisingo ta habwi thang sai maya bwle. Ah. Ang khe amtwi buma wansuk ta nwng bo tamo hwnwi wansuk. Na boni, mane ang bai je muchung twi wngmani karon khe boni ma songni onyo da tong. Mane naijak rok kainani hinwi kok rwlaijak rok da tong. Amtwi rok da. Hai bo da, buma tong ang da bo, bwrwi rok bai kaini hinkhe na ta. Ang to saya. Oh. Oh. Thik tong pai bo. Bo to ang bo boni mai khe phinai, bo man mai khe phinai, kene kene thwi samani bai chwng. To mani himan ko, thang ko, thwi ko ta hin. Nahali borok lachijagwi thwilaikha, hwnwi hinjakna. Bui jesa phano phunuk bai. Hwnkhe nwng ang no se sai tong khna. Atwi ya, na de tei, buji nai bele sibo. Tei kwnwi kwnwi thwi thangmani bai chwng agini kok rwlaijak. A kok bai chwng siniya. Bai. Mai chakha? Bo tamo tong tabuk? Thangwi ang saro nono. Ha? Nogo da na bo, nogo da? Bini kaka song nogo. Bini kaka song nogo. Ano twi sarnai kha. Oh. Oh. Thangkha khai, thangkha khai. Oh, bai, bono kisa saito khe ring twlang kisa kok saraga do bai. Nwng mai chakha da? Ehe. Kebo. Sabi. Sob no kaisa ni muchung bai, bo bai. Bo bai rok. Jokang, tabuo, tabuo. Ha. Ang khaya. Jang khato. Haino hai lamsok phigo Kok Tripura o takhuk tei bukhuk song chwng norokno kok rijak damdokni bisingo chwng phunuknani phiyaba phunugwi manliya. Norok tab o thangnai audio o khwnawi kok salaimani Joyarani bai Sawana kok salaimani khwnawi salai manna bwrwi bai bwrwi, kaisa chwlano twi kok salai phuru, betok lai phuru, kaisa chwla bwrwino hamjagwi tong, kaisa bwrwi chwlano hamjagwi tong phuru, bwkha bai bai khe hamjagwi tong, bahai khe bono o chwla kok khaikha, abo norok nukha na takhuk tei bukhuk song. Tabo tei kaisa khna di. O audio bo haino, obo hai kheno, mane, chwlano hamjak di, chwlano ta kak di, bo borok kaham se, obo hai hinwi haino saphirmani audio. Kaisa tei tei kaisa obo hai kheno til til thopsa thopsa khe Sabanano, kaisa, bini bwsaino, Joyaranini bwsaino sikla swnamwi, buphayung swnamwi, bono bahai khe boni bwkhano, boni bwkhano hamjak ri thani o tlangwi thangkha, khanai nai phirdi. Bai. Hey. Oh, khe khna kha tabuk? Oh, oh. Nogo da thangkha nwng? Hello, bai. Nini kok phailiya. Tangna? Tabuk khna kha. Watwi kusu kwbang de phai. Watwi ho ho phaijak. Oh, chini ang phas phaiya bwla. Nobar phone phaiya tei ko. Abo tabukni watwi rok abo haino. Kwrwng kunu kunu jaga phaiya, kunu kunu jaga phaiya. Thaichuk tam saka mano? Ha? Thaichuk tam sa? Oh. Nwng bai kok sa da. Ano question khai da. Hingke aboni je nwng ano answer rimani, nini bwkhao bahai rok ma tongkha, ma tamo uansukha hwnma kok kha. Amo chaya rok to saka da no. Chaya ya, ang nai to story ya no. Sa no sai khna ka. Oh. Ang no saya de wa to bujiya na. Oh. Hi hi ko. Bye bye. Tama de no. Ma tam khainai sobo? Ma? Tamsa? Ang rong sing sing mo jeng sanan man belasa. Oh, iko ma no kangrong mo ding sana ma se guru khaina nasu. Oh. Wngkha, bai, abo sini. Saka de, saka de. Ang kaham ba hamya ba, nono sama ta hamya hwnwi. Au, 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 au. Kaham khe kaham sama no. Au, au. Ba. No, deha nung se question suru khai di. Ang to nono sajak le, tabuk nung se tam hwnwi cha. Mane, borok se je samani. Aswk je sama kok de. Bo to jesa phano satung. Ani bwkha to bono aro no tongnai. Abo ta. Bono karwi bo jesa phano sai tongthung. Abo ta. Hwnkhe aro no tongnai. Ar tei kisa kok bai. Ani tabuk already bo kaijak phano wngkha, bihik gwnang phano wngkha. Ang koni phaini ta, ang chali phaini ta, ang bono kunu mungsa mane bejal bo khaya. Omo hai da, karon borok bulungwi mano jibono. Abono wansugwi ang talwi phainai ta bo bai. Hai da. Thik tongo nini kok le. Abono jephuru phano bini kok ta nadi. Naya bai. Bono no berana naio. Bo ba amo. Tei se sai tongo. Bo ano bwkha tongthokya. Sai man se tongsu. Bela bela khe saha pu, thona dona hwnna khe saha rw hwnna. Bwra ano mwkhang kosom khe bai, ento tini sapaio. Ang block khaikha a chwlani number no. Jodi call khaikhe ani number bai, bini khorang to bujina bile mwnai. Ang bujikha ang o chwlani. Aswk nwng bini bukhugo tong, je lukhlai rwbaidi hai se. Aw, kutung. Nwng to nono, nwng to express rwisi bono kok sao le. Aw. Express rwisi kok sao le wngkha. Bo samani bo swngjak ang to bwsani soman se hinwi sahoro. Bo bwsani soman no. Bo tamo omo hai khe sana ba? Abo ta, jono sahar ka phimo kaham kok na. Tumani ang thai bo sana dorkar ta. Sana dorkar, aboni ta. Abo ta. Jodi bisi gwnang bo thang. Bo khe ang sana, mane, amtwi bini bwsa khoroknwi tongo. Amtwi rok hinwi sakha khe ang sana no bini, mane, ang bono 100 ta bono thaisa kok sai mwthagwi rwnai ta amtwi hinwi bai. Mane, tongthung ta tongphano ang bono hamjago, nwng tam problem hinwi swngnai ang bono. Tamo sa mwnai? Tamo mwsai rokni khe mwkhang naiye. Kaijak bo ma tong na bwsa mangnwi ni bwsa hai ma tong. Sikla hai ma tong to bai. Engkai, engkai. Kaisa borok bwsa gwnang, bwsa mangnwi ni bwsa. Bo auto to setan kaijak bo ta. Aw. Kaisa bwrwi sikla bai malaimani onek thung tongmani kok ya. Ar tei kaisa kok bai, ma phano malai phikha, do malai phai mano. Bo ta aswk ang bai sapung hopung online no to tongwi maya bihik gwnang bwsa gwnang hwnkhe. Hwnkhe bo waisa bo bihik ni rok thonai bole. Abono ta. Aswk to ani bo idea tongo. Hwnkhe bo mani bini kok no phila philno. Salogo to kok sano. Bo nwng bo test khaikhe to bihik tongnai bole na. Abono bini boyos rogo aswlani. Mwchangya bai. Amtwi rokni sapo bono. O bwrwi no ang mankha hinkhe wngkhamu, o bwrwi hai bwswk naithok. Ba naithok sukha amtwi rok phano photo naipho. Bini boyos rogo je amswk naithok, hai naithok ang mankha wngkhamu, amo hai rok sanani kunu mwchango haida. Abo ta. Abo nono swbai swbaio. Kaisa borok nukhung chai tongkhe bo chini borok tongmaya. Tongmaya. Swbai rwo. Nosto khai phano swbai rwo. Haino. Amo haino. Bini kok nangna dorkar kwrwi, norok nukhungni hamjagwi tongkha ba paio. Aw bai haino ta, ang bo bono kokno sao, bo ba ano kokno sao. Nwng chwla borok kisa kutungnai situngnai, nwng bwrwi borok ma bujinai ta. Aw bai, abo to sio, ang to bujinai no. Bujibo tongo. Bono lumnani se barijakna kiri tongkha, bobo lumjak barijak hwnkhe yang mabo sori hamya hwnkhe. Abo nwng se kisa laisoi kosto khai bai ma naisinai wngkha. Do bai. Hello bai. Oi. O, bobo luma rok tumung bariwi tongkhe ma bo sori rok barijak hwnwi sahoro wngkha ba abono kisa khel khai rok. Abo naikhe ta. Ha? Number mankha ba sahor no laikha ta. Sahor no laikha. Tong mano di. Ang tong bole. Ah, bai, aboni kisa na. Mama sero kisa jano di ma kaham kwrwng da hwnwi ma. Aw, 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 aw. Toni di, naina borok to kwrwi ang bo, ani bo songsa tongo ba ang aswk bo naikhe maya. Aw, bai. Ar tei kaisa kok nono, nwng chajak tei manu saching ni ang kok swngmani no do. Kunu chajak ya wngya bai. Abo to kaham. Ang bo bini pipili bono haikhe saya ta. Aw, bai. Kaisa pipili no sikla hwnwi hai ta na. Abono sa hwna. Haya ta nwng bo. Abono ta. Nwng bo kaisa bibi hisabe bo sanai nwng bo. Miya ma bai se kok sai paikha, ma khe ki tumung no bo kaijak khe ki amo kok sao na hai da? Jebon ta. Miya ma bai kok saka, sori barijak, sori bokhorok mihimo kok bisi sai miya ni, bisi kok saliya. Abono ma swngo ano chakri da khai hinwi swngo, hwnkhe ang bo lachiwi, ang to bo khaibla, press khaibla. Press, buda buji. Ha? press khlai tongo, hwnkhe ang haiphano mano saliya chakri da khlai hinwi swngo, hwnkhe ang lachi thangya sa sarangni. Kunu khaya ni se bo sai rwgwi nai swngo. Ang khaya ni sadi ta. Hwnkhe chakri to khlaiya haino part time khlai, part time chakri rok maya ba part time khlai tongkha. News channel o news pori ta ano to bo jotono nukna. TV o nugo ta ano boi. Tei kaham kok se bwlasa. Belai kok khlai press khlai to tongla. Mane, samadik yang kok chakri khai tongkai, yang chakri kwtal wngkha. Photo bo kaham khe choli thangman. Gota sambadik khayo ta bai. Da, kaham khe tong khe kirijago, ang horogo phaikha hwnkhe kirijak sugo haino ayang nukjak tongo bwkha. Kirijak ta, bwrwi bwsa hwnkhe baire nongkhor nongkhor hwnkhe. Taisa sambadik no bui chajakya jolijago. Abo to thik no, ang ma se bisi kirijago bai. Hwnkhe tamo kiriya tamo sa, kaisa bwrwi bwsa nokni nongkhor khe bwswk bono subject khai rekha do. Amtwi khobor porinai rokno bui jolijago. Mane baksa to TV o phunukjakna muchungjakya, tisana muchungjakya, amo hai rok kwrwi diba? Khogwi hui tongmani rokno manjagwi chwng to phunugwi rw bwle. Mankha hinkhe, hinkhe borok amtwi jolijaya diba? Angkhe sadharon rok khe amono sap sai rwkha sido. Abo khe yakar sidi, ta pori sidi, kirijakma tongso. Bwrwi bwsa bwla. Bo khe butharjaknai se. Obo le thile thino bwsa ba, buma bai. Kirima no chanai ta. Ang ama sono sao ta, kaijagwi paikhe to yakarwi rinai, ang o samungno khaiya hinwi. Ani family ni safety ni bagwi no ang ma yakarnai hinwi. Abo ta. Wansukha tabuk kaijak simi to khai tongo no kisa misa le income phaio hinwi. Abo ta. Buma bwsano nai simi bo wngya norok koi bai koi bai sa. Chwng khoroktham. Hwnkhe abono ang horo phai phano bai, ang saichung phaiya bwle ma bai babu tong horo ano. Oh, abo bi khai ta. Daily no borok ma thangna. Bo saichung rok ta phai di ta. Saichung rok phaiya bai, ang waisa phano ang kirio. Borok ba bahan bwthwi gwnang ba. Hwnkhe phan gwnang pa sing sing ta. Aw. Ang to bwrwi borok bwle saichung rok phano kirio. Chwla phan se kirio tam twi rok porinai rok. Bono kaijagwi paikha khe to yakarwi rwnai hwn tongo ta. Gogo silen no phairo. Bo khe to khlai tong di no hwnwi hino, hai phano khlai tong di hwn phano le ang to khoroksa nukhungni hamjakgwi thangnai hinkhe bwkrajwk masa le tongo, buma masa le tongo. Bwsarok se gosi tong khe khai tong di ta tong sa. Aro no kaijak ya. Permission rwkhe khai tong di ta. Khainani hinkhe yango se ma tongnai, karon ani duty se horo sanda jora mang se ma pori bwla, karon o salo news thumkha se sanda jora porinani abono porinani pori khna rwna ta hai ta. Bo khaisung da? Na ono borok tongo. Tei khoroksa tongo porinai, mane abo time bagwi porilai ta din bagwi bo salnai hinkhe ang salnai. Hinkhe omo se serious mano tai bo. Bwswk man? Haino kom se bwle bai. Haino joli jab tai ko khaising sa kaisa. 4-5 hajar rok haino. Aboni miya ma sungo chakri rok khai ni sungko. Khayani saka da to chakri ya bole haino part time job se hinkhe bole. Lagi chikla jasa na, ontor ma chakri ni sakai. Bole khai da. Angke, abo se khaya khaya. Khaya kuno hwnwi saka ta, hinkhe nogo tamo tong. Kuno khaya ni sai de khala je mani hango. Thik tongo nini kok bo. Bwkha bo kwlwi suka haino dwk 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 haino miya ma bai kok sakno. Gana phaikhe tamo wngnai sa? Gana phaikhe de. Eh? Saisi male bai tamni no sai rwjakno. Ang bai bondo haikhe tong di. Borok, borok bondo haikhe tong. Aw bai. Apon bai haikhe tongo na karon ani bai bo. Emne babu, emne bai. Aw bai. Aw. Mai rok chadi ta. Chana. Mamu se songwi tonglaikho chini nogo khe. Ni kok o wansuk man thile chwngno. Tei bwrwi gwnang hwnkhe horo to manjaknai bwrwi bisi bai da salo sa tisa thango. Na? Tobo sile manjaknai. Manjaknai bwle. Haino ta aswk online bo tongwi maya ta. Abo ta. Hwnkhe tei kaisa ma bai bo kok sariya ta ano. Miya. Mane tumung bo abo hai gwnang hwnkhe bo boro ma bai kok sarikam ta ano. Hwnkhe, hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi ang buini kokno believe khaiya. Mane bo sariya bono se wngthung ang believe khaiya ta. Ai kaijak khai sijak tongya ba? Sijak tongo bai. Aboni bagwi no. Chwrai le kaham se. Ma borok le kaham se bai. Soto masa hinwi wansuk ang. Bahai borok kaham. Borok kaham ba. Borok kaham kok bo sai tong. Amo hai sara mana tustukan. Soto masan sagana le bai. Ani ma babu sung bono belai kheno chajago tam hinkhe. Khe Christian nangya chaya, o tini hamjago bo tung, tini chakri kwrwi phano chwng thung ani ma babu raji se wngo ta. Kubui kaina bagwi karon ma babu song bo omo hai borok no naitogo. Borok kaham, nangya chaya, Christian, omo hai naitogo ta. O gora rok kisa misa nung ta, Christian phano. Abo to kunu ya, bui baksa chwla nai. Khoni chanai amo to hai rok kwrwi da. Hwnkhe bo to amo hai ya bwle. Abo haino waisa waisa amo rok ba tamsa. Kwtwi rok bai nungo, ang bo kwtwi hwnkhe nungo. Oh. Waisa hwnkhe sanai nungya. Bura rok chaya. Kuwai chana da? Bura rok chaya. Kuwai le chao hinwi saban do, chadi hinwi sakha, kunu bepar ya chadi. Hwnkhe. Chao phaikhe kisa misa chao, tamo phaikhe kisa loi o. Oh. Ni ko loi kutuk chao, kuwai chao. Chao de. Oh. Ang khe kung phan chala chaya. Ang bo sori hamya no. Tamo sa bai? Bohok ni hino, bohok sao. Doctor no thangsa? Thango. Doctor kaham khe naijak di bai. Kaham khe treatment baire rogo thangsa se sao, bolte Silchar. Aro rogo thangsa sao, Tripura o khe doctor kaham hwnphano se. Ang khe biswas khas khailiya, mo mano ang, ma bo sori hamya wngkha bwle. Oh. Pura bisna o kwlai thangkha, khi swtwi bisna o nung tongkha. Mas kaisa pura GB o borok mane nurse narwgwi daily sal bai hor bai rang khe to twi hai khe kochogwi tongkha. Hasa hamya. Hasa hamya, hasa hamya. Mas laikha GB mamang. Hwnkhe ulo khai doctor bo saka twlang thangsi di chwng tei nai maliya hamri maliya hinwi sao. Kamang kamang ang bai sida kamang kamang obosta ang hamya wngsuka. Hwnkhe bui hwno surima jaga twlangwi nainai di hada hamno hwnwi. Hwnkhe wngkha surima jaga twlang thanglaikha sini yango Jompui phasingo. Aro tonikha, aro tonwi mas kaisa surilaimang surilaimang. Aro to rogi rok hamo hwnwi bui sao. Hwnkhe aro twlangwi himwi bo mankha, aro twlangwi hamkha tama. Haiphano aswk agini hai to swrai swrai wngliya. Borom tongo sa agini hai ba. Tongphano o yakung yak je choli yang thangmani, sir thwi thangmani abo teisa thangsa piwi, abo himwi rok mankha hai tei bo. Hwnkhe bono mano bo samani miya. Aswk kam kwrwi bo ta khai ta. Bono kun phano khlai riya, just iko haino mamwi rok. Aswk khlai ya ta tondi. Loro chorani bagwi mamwi rok simi song rok. Manwi rok, twi rok khoknani rok khe ta abo ang no khaio. Bo waisa waisa mamwi rok songo ta aswk ta. Hwnkhe mamwi bo uko gas o songna ba hor bai to song riya. Hwnkhe aswk bachangnani bejal wngjago hwnwi kisa gas tok kuchuk saka berai tonjak hwnkhe ba aswk porishrom nangya bwle bai hai da. Obo miya mano bo samani boni chuti rok bo maya hwnwi chini yang phaising phano suri majak bo bai bo salaijak no. Chuti rok tumung nakha hwnkhe mano twi phaidi yango ang twlangwi thangno suri majak bui rogi kotor kotor baire rogo thangwi phaima rok aro surijagwi ham tongbai bai. Bohok sama rok hindi, tamo gas hindi, amo hai khe gas rok wash khlaijago. O je surima jaga o no bai, bono phola kwthar no amtwi sonography khaio, x-ray khaio, surimani bisingtwi bo naio, bo nugo tai hi phola kwthar. Hinkhe amo hai khe bui pathor gwnang khe pathor sokokjago, amo hai rok. Rogi rok bo hamwi tongbaio, himwi thangwi maya rok, sakur sukur wngnai rok hamo. Bisas, ekta khe bisas no, main kok khe bisas no. Bisas khaya khe hamo hamya. Bui hamo hwnwi thang phano bai. Bisas khaya khe thango borok nang tongnai sa. Abo haino. Haino bisas bai no. Bono jora rok mankha khe tumung suti rok mankhe mano twi phaidi yango suri rwma jaga twlangwi thangna hinwi hwnmani suti rok se manya wngjagwi tongo tabok. Omo hai ta. Bini bo rang kwrwi kha. Naimang, naimang. Chakri bo kwtal. Yang bosok sra bo tangnani bini babuni hwnkhe. Waisa to songsar khaina nangna bwle. Aw bai. Abo, amo hai khai khe bo mwchang ya, bui bai sajak ya da. Nwng ang se Christian. Bui sini rok. Thik kok sakha na. Ang bono ba kunu sao. Mane, hano, chwng to Christian, hwnkhe ba motha kaisa haino ri hinwi para ni o okra chakra no khoroksa khoroknwi haino chari paidi. Buibo nini nukhungno ba nini rang ri, nini je ayojono nasigwi no buibo phaini phaiya hinwi ma samani bono. Ao, hinwi, ang kono sakano bo haino bwkha kha khamjago o, hinwi. Sakano sakana ri tongwi ta phaiya phano. Ah, bai. Hakhe kono twi Gana phaiya number ekta sakano rwkhai nung ta. Nang ya phan se, jesa borok phan se, rang puisa rwna da nang ba, je jaga hamya tong haino, kaisa kok sai rwkha bwswk se anando khusi. Haino. Nwng rang puisa, rangchak puisa phan rwdi da. Haino bai. Nabo rang bwkha se swrangna ba nwng hamya kok sai tong khai. Abo da. Rang puisa rok kuno borok kok phaiya bole. Hamjakma se nango. Bujilaimani, hamjakmani, khairokmani obo se tongna nango. Khorang le nang le khala khala tongo. Yang no sai rok naithok, norok naithok. Photo rok nukya kho da bai ani. Nukya bole. Oh. Photo naigana hinwi sadi mano. Photo kwbangma tongo. Oh. Bo bai, bo bai kwnwi rok ni tongo. Ani single rok tongo. Kwbangma se bini rok photo. Oh, tei phunuk din sawan ta khana rok naithok ta. Naidi photo. Emni bwrwi khe to naithok jaya no bai. Je Ishwar swnamwi rohormani. Chwla chwla nai, joto tamo ha, nwng se saka ang tei kok sana nai mano. Abo hamjagwi tonglaima ba, bo khe to naithokno nukna. Ha. Bono. So, naithok, naithok bai sulai chana da hano. Abo hai sao naithokno tamo khainani abo swrapsa se naithok pai thango. Sulai chana da hano. Bwkhani hamjakma le. Abo thwiya sak se tongwi thango hwnwi. Bwkha bo poriskar bini. Kintu koi kwrak khe tongo. Koi na? Bari na ador. Ador khaijakmani saichung sutru bwla. Kisa koi ta bobo. Abo ang bo sio. Abo thangai belai khai tong ya, abo bo phai. Au. Abo bwkha torwi na, khibi khibi kwlwng thango. Bumano. Nang tongma hwnwi no. Abo bwskang ta bwkha kwlwi suka. Ang mobile bo nosto hwnkhe, mobile bai khe call khainai. Call khainai, sila no sai rok call khaiya. Hwnkhe no sai rok tana number bwjak. Abo thangya sini, o horon ta. Bai je kunu khai, mang khai, sadi. Hwnkhe call khaimani, call se hariliya. Oh. Hwnkhe nokno khai naikha. Hwnkhe yang bwkha bo kwlwijak, nokno sa malai lagi nang sa rwdi rok manai sani da, hwnkhe mani norok. Borok number one khe, tei nervous, nervous. Hamya ta song tongkha, nang nang teisa sa rwdi da. Hamya rwkha song ye, bini ma kwlai se. Oh, oh. Mai songnani naimani phu kwlai tong phaikha. Oh. Hwnkhe ba bokhorok twi luwi akonoi kaham khe. Bobo tabuk mane nogo khoroksa tangnai nangwi tongkha ta hwna. Bono bo sa borok tangkhe se bwlai tei kunu khaini ta nokha. Tei tabuk mwchang bai bwlai. Borok se Christian phano tai to Hindu o, Hindu mang se hwnkhe tong para. Bo khe mane arrange kwbang khaina muchungjago, hwnkhe ang khe hwnkha nini rang ri rok se. Omo ta. Arrange kwbang khainani, khainani. Kwbang khai bo o condolence no hinjago, kom khai bo khaijago no hinjago. Amtwi hwnwi ang ma saman ta, hwnkhe nini rang puisa se short hwnkhe, hwnkhe mane haino kom som kheno khlai paidi. Buya siya diba hwnwi bono nogo bo hamya chaya tongmo ba. Bora se mana ba arrange kwbang khai hinwi ma samani bono, bono. Au hwnwi do akon naigena hwnwi hinta. Bujilai tongdi ta. Au bai. Norok phaiya phano nwsarok to thana bwlai santana rwi tongdi ta. Au. Ono bo Sunday o phaina hwnmani ta phaisidi hinwi se ma sacho. Ang ma bo barijak hinkhe ta phaisidi hinwi. Tobo hamkhe phaidi. Manjak hinkhe longjak. Aboni bagwino nobar rok thanda manjak hinkhe nobar sip sip. Hamkhe wasle malai wngwi norok. Aboni hinwi ma saka bai ta phaidi hinwi no. Au. Nwng ma buji sinai ta. Au bai. Yang khe thwiti thwiti wng tong ta. Thwimano. Hwnwi bo to saya, mwkhang nwkhang sai mano ta. Amo hai bai mairok chai mayang thango. Chadi tong si bo tongnai sa. Tamani omo. Borok kok se. Khatungma da hamno. Tei se khatungma. Borok kok salai tong khe. Video calling bo khai kok salai wngkha tei tamo ba. Video calling call khai sakhe no sak bang hwnwi chong sidi ba. Gana hwnwi no wansugwi. Aw bai. Haiphano sakbang malaimani no muitu man horta video calling khaikhe bo hwnkhe. Bwkha tamo hai mote. Swkang thangkha hwnkhe. Swkang bo kaham khe kok ma salai liya na nora. Ko haino ta gonta 2 gonta rok. Aswk aro station o sada muitu man kok ma salai liya khe. O bo tam hin chin gana bo borok aswk de phika do, kosu kosu liya hwnkhe. Kok salai tong yang tong se. Lachima bo kwbang. Nani lachijak se bo. Lachijak. Kwbang tong. Ba kono yang bwkha o hamjagwi jala pura tongo bili. Tongmaya ta sai de o bwkha ni go. Tam lachijak tiro. Sana muchungjak tiro tiro bike ni. Yang bwkha ko phati phati hinda. Nong bo. Ah, bai. Ang saya rok. Hingke se bo khai sa sadi bo saya khe masi saya phu tang phu khe ang khai sai maro. Tam jani kaisa gift rohorjak bwla sono ro. I rohor no. Bai thangka phu. Ano phano phunukya khali simi sajak ta. Roi jwk manwi kaisa rohorjak bai thangka hinwi. Bwkha kosto nangjagwi tong ta. Aswk kaham khe rohormani hinwi. Aw. Norok sai ri ang kam tei manwi rohorjak hinwi. Ang bono sajak no gift kisa mane obo khe twlang di sajak no bono hwnkhe aw aw ang hai thango. Hwnkhe bo derajak hai sido. Bwkha de, bwkha kosto nangjakmani. Ulo nogo thangwi khuluk male baijak se manpung khe ba o hinwi bono. Jaga rok sinjak mane kha. Mane gift rohorjak ni simi sao ta naisik ta. Hingke ang saka bono khata bai di, gift ba abo ba manwi ba baijaknai jinis ba jephuru phano bai thangmano bwkha se asol hinwi saka ta. Bwkha asol tamo norok to bwkha bai si hamjagwi rohormani hwnkhe. Aw, bo ba kok no sao. Rohorkha aswk bwkha kosto manai ja. Habo ang bo tisa don bo kwbaino nam dini sao. Oh. Joto mwnai tangana do. Dada kon bai hor kaham do. Hor kaham, hor kaham sahawan ta. Aw, aw, bai. Bai dul kha. Bai akon. Do. Akon. Lamsogo haino hai takhuk tei bukhuk song, tabuk haino hai norok je audio khnakha, abono khnaui norok jotono kisale sai mankhana saboni cha, saboni chaya. Chwng le phiya saimiya saboni cha, saboni chaya. Chwng phunuknai simi se media. Chwng kebono silchaya kho, keboni bumung naiya kho. Phiba kwbangma lukurokno chini bumung nakha, ani bumung nakha, tamo nakha. Phiya naipha tongtho, naipha tongtho, ani mungsa thang phaiya. Chwng khe kwbwino phunuknai, kwbwi huijakya, kwbwino phan bai bolwi maya. Tongmungno o phone kok salaimarok kwbwi hinkhe majra sabono bernai. Majra sabono bernai lukurok, abono norok uansuk di, jara yak tisanai, yak bai khuk bai wngnai, siyaui kok silchanairok, siyaui majra bernairok. Phaidi, paithago Joyarani Sabana no ani bwsai se hwnwi siniri rimani yagulo, sai rimani yagulo tamo wnglaikha. Bwsaino bwswk khe pai tlang thangdi hinkha. Khanai naidi, paithago Sabana bahai khe jolejak kha Joyarani no. Abo norok o audio khnamani, o kok salaimani khnakha hinkhe no sai mannai, tamo wnglaikha. Tam khani norok phone khai? Ha? Kam nangwi khaikha. Tam kam? Nwng yang kunu kam kwrwi. Nwng sano bwsani phalo hwnung khe ba? Nwng bai ang kunu kam kwrwi, nwng bai kunu kok kwrwi ang. Khna kha de ba nwng? Tamo? Ang tong tong kha. Salai na khe jephuru salai na, aphuru salai na. Tabuk swkang swkang nwng bai kunu kok kwrwi. Tamo? Ulung thung bwskang thung nwng sai khwnai nai gani ba. Hamba hamya ba. Nwng de. Ano bwsaino phalo phalo hwno phalya ba de. Tabuk khai phalwi no rwsina. 5 lakh rwphaidi, ani se bano twlang thang. Rosni waisa nai ba hwnna. Phalai, phalai de tong, phalai de tong, abo ang tabuk naina thangya. Jora sok bai khe aphuru no sai manai. Jora jora nangya, nwng jokhon ang phainai phalo hwn bole, paino na phaisidi. Nwng phalta, nwng bo dagi o, nwsani bo nwng dagi o, ano bo berogo, ba, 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 ba. Bwswk drama, bwswk naithok. Sabo sikiri khe nono obo? Sabo mastermind oboni? Sabo nono giyan rwkha? Nwng bai kunu kok kwrwi tabuk ang. Paithago takhuk tei bukhuk song chini media ni samung khe phunuknani se lukurokno sabo chaya, sabo cha, abo phunuknani chini samung ya, sanani bo chini samung ya, keboni mungwi silchanani bo kunu samung ya chini. Phiyaba chini kok, nini kok, jotoni kok ba, joto borok lukurokno phai chini oro kok saphaidi hinwi doglam phiyo rimani. Phiya chwng Joyarani no call khaikha, third person ni yaktwi chwng tini koktwma rwkha, bo phainai hinwi consent rwkha, phiyaba chwng 1ta ni simi nasinglaimani, tabo 7ta bajaikha horni, tobo phano se phailiya, phone bo khochaliya hinkhe chwng o audio no yakarwi marikha takhuk tei bukhuk song. Norokno lukurok, norokno sara tadi, biya aro tamung biya hilik. Norokno sadi, chini bo jaga chaya tong, Kok Tripura ni bo jaga chaya tong, ang Komol Koloi ni bo jaga chaya tong, ang sabono silchakha. Phiya silchajaknai sabo, silchanai sabo, bahai khe silchakha, nobaro kitingwi tongo. O nobaro kitingwi tongnai virus rokno bo norok sinidi, saimandi, chini dophao hodao tongmungno obo hai khe tongwi tonglaikha hinkhe, media wngthun, borok wngthun, luku wngthun, je saphano ain ni baire ya, niyom niti ni baire ya, proof bai kok sadi, kwbwi bai tongdi. Media hinkhe kwbwi bai, media o tongnai hinkhe kwbwi tongna nangnai, kwbwi kwrwi hinkhe media o kwrwi. Kwbwi jephuru phano kwsai phainai, aphuru hinkhe nwng majra mannai. Aboni bagwino media twi hai kwchwng se. Media neat and clean se, media belai khe kwthar se. Media o tongnai rok, ang le kha khaio, ang bo haino kwthar ya, ang jotoni kwbwi wng bai maya, ang tabukbo swrwngwi tongo media o, habwi tabukbo kwbangma bijap porok, tabukbo kwbangma online o tongo, kwbangma swrwngmung tongo, ang no sisoka, a kok saya, Kok Tripura, tei ang baithang. Aboni bagwi lukurokno sao, kwbwi bai. Ang age chaya kwbangmani khlaimani tongkhana, a chayarok bui silchakha khe ang abono gose nanai. Chayano gose kaham khe borok toru, borok chikinya. Kwbwino sininani khaidi, kwbwino ta phobdi, kwbwino ta huilaidi. Obono wngnai Kok Tripurani koimung. Khulumkha jotonono hor kaham. O bhai majra Tiprasarok tei ta manlaithun, hai khe ta berlaithun. O bhai khe ereng ereng yak bai khuk bai ta wnglaithun. Abono chini koimung tongnai joto lukurokno hambai.